מיין השקפת עולם, מיין רעליגיעזע השקפת עולם, איז באאיינפלוסט געווארן ערשטנס געווענליך דורך לימוד התורה, אבער אויך באאיינפלוסט געווארן, ס'איז אן עקא הערן, דורך מיינע רעליגיעזע דערפארונג און איבערלעבענישן, און דורך דעם וואס איך האב מיר געפונען אלס קינד, געפונען אלס קינד אין דער מחיצה פון גדולי ישראל, און איך האב געהאט די געלעגנהייט אבסערווירן זייער רעליגיעזן לעבן, ניט אזוי וואס זיי האבן געטאן, ניט אזוי איך אלס קינד האב איך זיי אבזערווירט, ניט אזוי וואס זיי האבן געטאן, זיי האבן געטאן דאס וואס אלע ערליכע אידן טוען, אבער איך האב אבזערווירט זייער אינערן לעבן. וואס וועט עס העלפן? אלרייט, איך זעה אז מען הערט יא. יא באט דער איז ען עקא היר, איי דאנט נאו ווער. איך רעד שטענדיג, איך רעד שטענדיג וועגן צוויי מסורות. די ערשטע איז די מסורה פון לימוד תורה, די מסורה פון הלכה. די צווייטע איז די מסורה פון רעליגיעזן לעבן, פון רעליגיעזע געפילן, פון אהבת השם, התלהבות, געגועים צום רבונו של עולם. ס'איז א מסורה פון עבודת השם. די ערשטע מסורה איז זייער לייכט פארצוזעצן און איבערצוגעבן א צווייטן. בנוגע די ערשטע מסורה, די מסורה פון הלכה, די אינטעלעקטועלע מסורה פון לימוד תורה, איז בין איך, איך באטראכט מיך אלס א גאנץ גוטער ראש ישיבה אדער רבי אדער גמרא מלמד, און ס'איז לייכט פארצוזעצן, איבערגעבן א צווייטן בין איך בין בכח צו זאגן לאנגע שיעורים אין הלכות שופר, בכח צו טון דאס, אדער וועגן תשובה, אדער וועגן עבודת יום הכיפורים, אלע הלכה'שע אספעקטן פון עבודת יום הכיפורים. און איך קען דאס טון מיט מיט דער גאנצער עמקות און גרינדליכקייט. אבער וואס איז לייכט מיר צו טון אין דעם געביט פון דער הלכה מסורה, איז מיר זייער שווער צו טון אין דעם געביט פון די מסורה פון רעליגיעזע געפילן, פון רעליגיעזער איבערלעבעניש, religious experience. די צווייטע מסורה פון דער רעליגיעזער עמאציאנאלער דערפארונג איז זייער שווער איבערצוגעבן. איך קען דערקלערן מיינע תלמידים ווי אזוי ר' חיים האט למשל געבלאזן שופר, און די הלכות אויף וועלכע זיין שיטה איז באגרינדעט. איך קען איך קען לערנען די עבודת היום פון יום כיפור מיט מיינע תלמידים און זאגן זיי אסאך חידושי תורה, אבער צו דערציילן זיי ווי אידן אין די פריערדיגע דורות און בפרט גדולי ישראל פלעגן איבערלעבן וואס די אידן האבן איבערגעלעבט בשעת דער חזן פלעגט זאגן די עבודה, וויפיל געגועים און נאסטאלגיע עס האט באהערשט ווען דער חזן האט געזאגט והכהנים והעם העומדים בעזרה, און באמת איז די מעלאדיע אליין פון הכהנים והעם העומדים בעזרה פול מיט נאסטאלגיע און געגועים. אדער ווען ער האט געזאגט וכך הוה מונה אחת אחת ואחת אחת ושתיים, איבערצוגעבן זיי די געפילן וואס דאס איז אוממעגליך, כמעט ווי אוממעגליך, זייער שווער. כדי צו איבערלעבן די געפילן, די, כדי צו איבערצולעבן די די עמאציאנאלע שטימונג, איז נויטיג געווען צו שטיין לעבן טאטן אדער זיידן און זיך צוהערן ווי זיי פלעגן זאגן ותמלוך אתה עד ה' לבדך. זיי האבן נישט געזאגט קיין חזנות, נאר ס'איז געווען אזויפיל התלהבות, אזויפיל עקסטאזע און אזויפיל פייער. אז איך פלעג זיך פילן אלס קינד, איך האב ניט פארשטאנען וועגן וואס עס האנדלט זיך, איך האב ניט פארשטאנען דעם באגריף פון מלכיות. נאר איך האב געפילט עפעס ווארעם, עפעס היימיש, און איך האב אויך אנגעהויבן בענקען נאך עפעס וואס איך האב ניט פארשטאנען און איך האב ניט געוואוסט נאך וואס מען בענקט. די געגועים האבן מיר באהערשט, און די געגועים וואס האבן מיר באהערשט אלס קינד סטימולירן מיר היינט, און מיין גאנצע השקפת עולם, מיין גאנצע רעליגיעזע פילאזאפיע איז א רעזולטאט פון די איבערלעבענישן, פון די געגועים. נו, דאס איז זייער וויכטיג, ווי קען קען א איד, ווי קען א איד דאוונען יום כיפור און ניט דורכלעבן א מין די גרויסקייט און די מעכטיגקייט און די פייערליכקייט און די קדושה פון דעם טאג. די פראגע איז ווי דערציילט מען דאס? ווי גיט מען דאס איבער? ווי? איך ווייס ניט, איך ווייס ניט קיין ענטפער צו דער פראגע. דער איינציגער וועג ווי אויפצווועקן די עקסטאטישע געפילן, מער אדער ווייניגער, איז אנצוווייזן אויף באשטימטע הלכות און מנהגים וואס מיר היטן אפ יום כיפור, אז די הלכות און מנהגים סימבאליזירן אן השקפת עולם, די גרויס די גרויסע איבערלעבעניש פון לפני השם תטהרו. וואס איך וויל ווייזן היינט ביינאכט איז, איך וועל נעמען עטליכע הלכות, דוכט זיך איך האב אנגעגעבן רבי קלעווען צען, איך ווייס נישט צו איך וועל קענען דעקן אלע צען, אבער באשטימטע הלכות וועל איך דעקן, הלכיש. פרעסייסלי פון הלכיק וויופוינט. נאר איך וועל ווייזן אז פון דער טרוקענער הלכה איז דא א איבערגאנג אין א עקסטאטישע ווארעמע גרויסע וועלט, אז פון הלכה צו עבודת השם איז דא א באשטימטע א באשטימטער איבערגאנג, א סערטן טראנזישאן. און אפשר וועט עס זיין א ביישפיל, וועט עס העלפן אויפצווועקן אין די אלע וואס קומען מיר הערן, די רעליגיעזע שטימונג אין וועלכע א איד דארף זיך געפינען יום כיפור. און דאס איז, און איך גלייב אז איינע פון די גרעסטע חסרונות מיט די אמעריקאנער אזוי גערופענער מאדערנער ארטאדאקסי איז, ווי אינטעלעקטועל איז זי זייער אנטוויקלט, איך מוז אייך זאגן, מיינע תלמידים אין מיין קלאס זענען אמת'ע לומדים, איך קען זאגן אלע, באט א גרויסע גרופע אמת'ע לומדים. זיי וואלטן געווען לומדים אין, איך ווייס, אין ירושלים אויך. איך, איך, ווייל איך בין פשוט א גוטער רבי. און אזוי ווייטער, איך באגעגן אסאך אידן שומרי מצוות, אידן שומרי מצוות, אבער מיר דוכט זיך אז זיי אלעמען פעלט אט דער פייער, אט די התלהבות, אט די געגועים, אט די רעליגיעזע שטימונג וואס אונזער א איד פלעגט האבן ראש השנה יום כיפור און אזוי א גאנץ יאר, אבער ספעציעל ראש השנה יום כיפור. איז ממילא איז היינטיגע דרשה וועט באשטיין, איך וועל אנהייבן מיט ערב יום כיפור, און כ'וועל רעדן הלכיש וועגן ערב יום כיפור, פון דער הלכה, פון דער הלכישער ערקלערונג פון ערב יום כיפור וועל איך אריבערגיין צו צו די שטימונגס פראגע, וואס רעפלעקטירט די הלכה, וואס רעפרעזענטירט די הלכה, א באשטימטע שטימונג, א באשטימטע עמאציאנאלע איבערלעבעניש, א סערטען רעלידזשעס עקספיריענס. נאכער וועל איך גיין מיט די יום כיפור אוונט און די יום כיפור טאג, ווי ווייט וואו איך וועל זיך אפשטעלן ווייס איך נישט. איך האב אנגעגרייט מאטריאל גענוג. לאמיר נעמען ערב יום כיפור. ערב יום כיפור ביי ערב יום כיפור איז א הלכישער באגריף, איר וועט באלד זען וואס פאר א באגריף דאס איז ערב יום כיפור. אבער ערב יום כיפור איז זייער געווען א רעליגיעזע איבערלעבעניש. איך געדענק נאך עד היום, די נאכט פון ערב יום כיפור פלעג איך כמעט נישט שלאפן, ווייל דער שוחט בעגינען באשמורת הבוקר פלעגט קומען קוילענען די כפרות. און נאכער יום כיפור מיט די ספעציעלע צדקה יום כיפור, אידישע, מען זאגט, די אידישע קעשענעס זענען געווען אפן צוויי טעג אין יאר, פורים און ערב יום כיפור, ספעציעל ערב יום כיפור. און דער גאנצער, און נאכער די מנחה מיט די ווידוי, מיט די סעודה המפסקת, מיט די מיטן זיידנס הכנה אויף יום כיפור, איז ערב יום כיפור א ספעציעלע א ספעציעלע ענטיטי, ניט נאר הלכיש, נאר עמאציאנאל רעליגיעז אויך.